Dzina langa ndi Monica Chimatula. Ife tafufuza, tapeza kuti m'masukulu mwathu mulibe maphunziro a music. Ndeno tikupempha inu boma kuti muthandize kuti maphunziro a music abwere m'masukulu mwathu, tiyambe kuphunzira. Komanso muthandize kuti makolo athu asinthe kaganizidwe, atilole ife ana tiyambe kuphunzira music dakali achichepere. Pakongola mtengo ndi pachiyambi. Tikaphunzira dakali achichepere, tikakula nayo, izakhala katswiri wa mawa. Inde, sukulu ndiyofunika kwambiri, koma ili ndi ufulu wophunzira imene tikufuna. Zikomo. Dzina langa ndi Ernest Jere. Pakafukufuku amene tapanga pa masukulu, tapeza kuti maphunziro azaluso palibe. Poti mutu umodzi susenza denga, tikupempha aboma komanso mabungwe amene amathandizira za maphunziro kuti aonjezere maphunziro azaluso, chifukwa mwana yense ayenera kuphunzira zaluso, poti mawa sizidziwika kudzakhala ndani. Zikomo. Dzina langa ndine Fatsani Kasengwa. Ndafuna kuwonjezera pa zimene wanena mnzanga. Anthu amaphunzira ncholinga kuti adzadziyimire paokha, ndi chimodzimodzinso ngati luso. Tikupempha boma kuti athe kulalikira masukulu ambiri maphunziro a luso. Zikomo. Dzina langa ndine Chimwemwe Salijeni. Kafukufuku wathu waonetsa zoti maphunziro sakuyenda bwino chifukwa maziphunzitsi amakhala busy kupanga ma demo kufuna ndalama zawo, kuyiwala maphunziro athu. Ifeyo timakhala ndi nkhawa poyang'ana tsogolo lathu. Tipempha boma kuti lithandize kuti maphunziro athu aziyenda bwino. Na na.